Кху шеран чиллан баттахь нохчийн оппозицин блогерна Абдурахманов Тумсона тӀелатар дина аьлла шеконашца лаьцначу шинна дуьхьал официалехь бехкаш дехкина Швецин кхерамзаллан полицино. Лецнарш кхечу Оьрсийчоьнан пачхьалкхерчу режимца боьзна хиларна, Швецерчу къайлахчу сервисаша толлуш дара и гӀуллакх. Арахьара иччархой шайн пачхьалкхехь жигараллица хьийзар санна зуьйш дара зулам, аьллера иччархойн декъан куьйгалхочо Стенлинг Дэниела. Оьрсийчоьнан Ӏедалшкара шена кхерам хиларна товкӀело яхнера Абдурахмановс Швеце аьлла билгалдаьккхина урхалло. ТӀедогӀучу кӀирнах йолалур ю кхелан процесс хаам бина шведхойн телехьожийло. Кху шеран Ӏай Швецехь дира Абдурахмановна тӀелатар. Официалехь йоцучу информацица, Оьрсийчуьра веана Мамаев Руслан ву иза динарг. Ахмата а, Спартака а матчехь арбитрна йиттинарг Соьлжа-ГӀаларчу клубан экс-вице-президент Алханов Хайдар хилла аьлла дӀахьедина Оьрсийчоьнан контрол-дисциплинаран комитетан куьйгалхочо Григорянц Артура. Таханлерчу дийнахь Нохчийчоьнан куьйгалхочун Кадыров Рамзанан хьехамча ву иза. Тхайн кхеташонехь оха леррина листина матч долу кехаташ. Ахмат футбол клубаца Алханов Хайдар гӀуллакх долуш ца хилар, ур-атталла клубан декъашхо ца хилла хилар къаьстина тхуна аьлла дӀахьедо Григорянца. Дагадоуьйту, Ахмат Спартак футбол къоначу ловзархойн матч йирзича йиттинера арбитрна. Бевзаш боцучара футбол майдана а лелхина, чоже буйнаш биттина реферина, тӀемийраш биттинера. ТӀаьхьо арбитран чоьнаш чу а кхаьчна, маьттаза мотт лепийна цара. Оьрсийчоьнан премьер-лиго бакъдира инцидент иккхина хилар, бехк биллира Соьлжа-ГӀалахь суьдхочух леттачарна а, бухарчу клубана а, бохура, таӀзар кхачор ду бехкечарна. Ткъа Ахматан пресс-векалто дӀахьедира, футбол майдан тӀе а ваьлла леттарг хьажархо вара аьлла. Ниццерчу Келс чохь еарин дийнахь урс диттина кхо стаг вийна зуламхо вовзийтина полицино. Иза ву 21 шо долу тунисхо Ауссай Браи. Европера еана иза Италерчу Лампедуза гӀайре тӀера бутт хьалха, куьйга леладечу хинкеманца я борамца, боху Ӏедало. Карарчу беттан юьххьехь Италера дӀаваха тӀедожийна хилла цунна Францино. Талламна гӀо деш ду Тунисера Ӏедал. Цкъачунна хууш дац, хилла ву я вац иза террорхойн юкъараллашкахь.